Personne n'est au courant que. C'est vers le côté derrière là-bas. Kwezi watukufu, wanama wa Komori, ngamnikonize salamu za kisilamu nyontsi pia. Mwenyezi Mungu yamnikeni rehema ndjema, yamnikeni réussite ndjema, yamnikeni maesha mema, yamnikeni maesha mema nyontsi pia. Randzo mwone ndro inde place Bonyard hunu Paris. Place Bonyard hunu Paris. Ngamwona we polisi wakapvira pvanu ne gendarmerie. Wakapvira pvanu, ngamdjuao uka hunu hubaziwa pia, ho mahalani hunu, pvanu pvalo forum, hunu lo Forum de Paris, hunu place yahe Bourse. Ah, place de la Bourse, hale hedelo ado parwa, place de la Bourse. Apva ngwaparwao Bonyard, ngamwonao e magari yahe gendarmerie tsala pvala, nganimoneseni mbapvi tsena. Ah, mwanama Nasser Swalihi, ngami à la Bourse ndeli iyo. Ngami yapvo, ngamwonao e magari ya gendarmerie tsayala hula. Ah, tsina utsengela haku hula ndrongoo ndro watsidjonona ka nganu wa filme, hauka watsidjonona ka mi mndru activiste. Ah, watsidjonona ka mi mndru activiste wahe swahi daula ya ndrabo, hau mndru activiste africain, watsidjoni tsanya pvanya pvanu, sha ntsondza mwone mbapvi na mwone magari yahao tsayala hule, ka ngamwonao, tsayala hule, pvala ndapvo waliyo. Pvala ndapvo waliyo. Donc, tsidja pvanu, ngwani tsidja pvanu, na ngamdjuao uka tsibali hata ye beramu yahatru ngiyo pvanu, sha ntsondza nitowe pvanu, eshelea watsidjodja wanizingara pvanu. Ha? Watsidjodja wanizingara pvanu, sha mi tsikandza surtout ndje none mbapvi ezipvirao harumwa ye conférence, harumwa ye Forum de la Paix, ye Forum de la Paix, ngamdjuao inu forum kaya heni mwaha, chaque année, surtout le mois de novembre, yo kaya hunu Paris, yatsahwa rangu 2018, précisément rangu le 1er décembre 2018, ngantsengelo mbapvi hunu, ha, rangu le 1er décembre 2018, ye président français Emmanuel Macron hatsaha chaque année pvado kaya conférence de la paix, de la paix hunu Paris, uke conférence iyo ngandziwa wi, iyo conférence yahe dunia, yahe dunia kamili. Wandru wadodja warimisa hunu Paris, watsahe solution harumwa dunia, watsahe ze solution, ho mahala hulo guerre, hama cette année mathalani, ye Forum de la Paix i concentré wa surtout harumwa ze guerre zilo harumwa dans le monde, surtout la guerre entre Ukraine et Russie. Iyo nde point surtout ilo hunu harumwa forum hunu Paris. Ngantso harudi ntsengele mbapvi ntsena mwone, ha, harumwa forum ilo hunu Paris, surtout de guerre entre Russie na Ukraine. Hata ye président français Emmanuel Macron, harongoa usiku wa djana. Harongoa usiku wa djana, haonesa usikifu wahahe. Haonesa, justement, ye guerre entre Ukraine et Russie. Harudi tsena, haonesa ye danger, le danger liyo harumwa owana wahatru, les enfants, harumwa tout ce qui est numérique, eka tsamba tout ce qui est numérique, iyo nde internet, hein, owanatiti wa rido wa contrôler, watsido henda harumwa ze réseaux sociaux haku haku yu, rido wa contrôler, hein, iyo surtout iyo nde kina ye thème yahe président français, Emmanuel Macron, yaka yamba usiku wa djana. Hein, nde thème yahe numérique pour les enfants. Hein, le danger, les dangers yaho wana hatru harumwa ze réseaux sociaux. Ono, yaonesa tsena, harumwa le suala ilo, harumwa les réseaux sociaux, yonesa tsena, les images personnelles za mndru, zitsido neha, mndru ulona des images zahahe personnelles, atsitso zonesa djau, wandru wazidjua, hein? Solutions zindji zakonesewa harumwa tout ce qui est numérique, watukufu. Voilà. Donc, mi tsidja pvanu leo ndizo nahamba, tsihundre nafasi inu ndjeno ne mbapvi ye conférence, ye Forum de la Paix, hunu Paris, ngamonao, ngamdjo mwonesa ne mbapvi tsena, ngamonao na mangaliendro, tsapvala, ngamdjo mwonesa ne mbapvi tsena, ngamonao tsapvala, tsapvala, ngamonao heli hadjaziyo, na mwonesa wao, ngamonao, tsawa wandru waliso udjamba, ma président wahe dunia, ngamonao ye police, ngamonao ye cortège, cortège iyo ya bali wandru, ngamonao, ila cortège ile bala, ola mndru dhwamana, ntsudjua la mndru wa ntsi nda ipvi, ya bali wa bala. Voilà. Donc, inde place, tsizama, inde place, place de la Bourse, hau ngadjamba la rue Bognard, la rue Bognard hunu Paris. Voilà. Donc, mi tsika, ndizo nahamba, tsika handza ndjeno ne mbapvi, nonese Wakomori mwone ka kweli, wananyasi wahe daula, ye mouvement daula ya haki, ramba ukari daula ya haki, ngaridjipoze question ukaya, rangu ngasina mfumo pvanu, uka ngwazamba wandru ka hena mndru dhwamana wahatru, wahe ntsi yahatru, udjo dja hunu Farantsa, udjo dja hunu Paris, au udjo dja Marseille, ngwadjo humdunga, wamsampanye, ngwadjo humdunga, wamenase, ngwadjo humdunga hata wamuwe. Karitsu izo wazamba harumwa ze réseaux sociaux, hein? Woyi udungo rongowa, woyi mwananyasi Faharidini, hazamba usiku wa juzi ukaya, ngudjo fanya hata yadje, opvahanu Azali ye président wahatru, Azali Assoumani, opvanu djo kaya, ngudjo fanya hata yabaliye, o wandru wahahe, yadje, opvanu djo kaya. Donc, apvo question mi ndjipozeo, tsika handza ndje pvanu, ndjeni nione, epvanu Faharidini ndo na wandru wahahe, daula ya haki, wamba ngwandzo daula ya haki. Ha? Engwa wonda, wamba ngwatsaho président, ne madhwamana wadunge président wahatru bana mtukufu ministre de l'Agriculture Houmed Msaidié, na ne conseil wahahe, conseil wahe président Bolero, pia waka hunu usiku wa djana, ngo bado wahao tsena, ngo hunu leo, ngo hunu tsena. Donc, ngadinredje question yahangu, e Faharidini ngawenda. Faharidini ndo na wandru wahao, daula ya ndrabo, daula karadjudja rambe, daula ya ndrabo, daula ya mabadjani, daula ya insulte, daula yo panga ndrabo wambe, e ngwa wunda bwa Komori. Ngwa wunda, pvanu mi tsido hambe ndrongo yo, wandru wake sur le terrain, il faut, eka mndru hamba ndrongo yo, mndru ya assume. Sha pvanu harumwa combat, il faut être sur le terrain. Wanu, na zinu bwa Komori, mi nde mndru ngamzidjuwao ka, esana kaminao, heni pvanu pvalo, pvaka événement mada yinu, ya leo yinu. Na mwishile ka mi nde mndru nado trende yapvo. Mi nde mndru nado hamba na mdjerende, na mdjerende, ba Azali tso ngudjo. Na mdje ba Msaidié tso ngudjo. Na mdje ba Bolero tso ngudjo. Na mdje ba ngapvo forum djo kaya. Na mwishile forum yaka Paris 19e. Mi nde mndru na trende. Mi nde mndru na wapara rende. Sawa na pvatsi walawa, kamtsu waona mbapvi hanu. Kamtsu waona. Na mimi, mi mndru, je suis un homme de terrain, sa mi tsidja. Ngadinredje question bwa Komori. Ye Faharidini, mwanama Faharidini ndo na wandru wahaho, enga nyinda. Pvanu ndo pvanu rakabidi rimoneni. Pvanu ndo pvanu rakabidi wa Komori wamoneni, usudjai wahanyu. Wamoneni ka kweli nyi wandru wa kweli. Wamoneni kweli nganyina mahoza, nganyina mahoza yahe ntsi yahatru. Wanu, nganredje mbapvi huntsena. Wanu, wamoneni ukaya, uka kweli ngamtabihao hezipvirawo ntsi ya, hezipvirawo harumwa entsi yahatru. Pvanu ndo pvahanu mwakabidi monehe. Pvanu ndo pvahanu pvakabidi rimoneni, wa Komori wamoneni ka kweli. Na pvanu, pvanu dja pvanu. Ke, emadhwamana pia ngwao pvanu bwa Komori. Emadhwamana wentsi wahatru ngwao pvanu. Pvanu ndo pvakabidi wandru waone ka kweli, o masudjai, eka kweli, kwatsi wahara, eka kweli. Na pvanu, pvanu dja pvanu. Kwanu, pvanu dja pvanu. Salama mwanama mtukufu Hakim Radabi. Salama na zondele. Kwanu, tsa pvanu, sha, rangu djana, ntsaona mwana. mndru wahe daula ya haki, mbapvi hanu. Ndjamwona, président wahe daula, hadja rangu ye djumwa, karidja waona watsina hata Roissy, karitsoso waona Roissy hata. Ha? Karidja waona usiku wa djana, pvanu Azali yakahenda, hata les hôtels, hata Faridini, e l'hôtel yakado hamba ukaya George V ngwadjo henda. Hata ngwadjo renga téléphone wado para, George V hata wamenye l'hôtel, wamenye ligne téléphonique ya George V. Zo ndrongoo izo karidja ziona. Ha? Zo ndrongoo izo hata kwadjenda, lizo namba kwadjenda harumwa e l'hôtel George V. Eka pvala ndizo kweli haka iyo, basi idjo kirika. Ngoni, idjo kirika ila source ya ndrabo yanikiwayo. Uka Azali ngudjo ka harumwa l'hôtel George V. Qu'est-ce qui nous dit ka ngudjo ka iho? Idjo kirika zila ndrabo. Ha? Sha ngandridjei, wananyasi wa daula ya haki. Na pvo leo samedi, ikabidi wake pvanu leo, sha tsi wadunge mashuhuli. Leo ngo mashuhuli mayili yalo Valenton. Ha? Ali ambassadeur ndo na ndrwa he ngo iho ngwatsungo filme mashuhuli. Ngono, e mhuu wangu, pvahe, ula atsondzo djise kofia, nge harumwa mashuhuli ya Mbeni, mashuhuli ya Mbeni yalo Valenton. Mashuhuli mayili. Ha? Mashuhuli ya Mbeni na besela mashuhuli ya duniani, ha? Ya duniani, ngawo Valenton. O wandru waho pia, wadjipliye wa Komori. O wandru wahe daula mapvadjani, wamba ngwandzo daula ya haki, pia wadjipliye, ngwawareme mashuhuli yawo, ngwawo iho ngwatsingo la ntsohole. Ntsohole, ntsohole. Ngwawo iho ngwatsingo la ntsohole, wa Komori. Ngwawo iho ngwatsingo la ntsohole. Ha? Ngwawo iho ngwatsingo la ntsohole. Ehe, iho nyi ngamwandzo daula ya haki. Ha? Ngwawo iho ngwatsingo la ntsohole. Le riz, le riz. Ah, le riz, kwa hunu, e ntsohole ngiyo ntelele. Ye ntsohole hunu Farantsa ngiyo ntelele. Yapvo ladhima leo pvalo mashuhuli, wadjuhe wende. Na pvo ngwambo kaya, ngwandzo daula ya haki. Uka, e président wahe daula mana adjo kaya, ngaridjo henda. Eka mdja, mi ngami pvanu. Ngamdjuo, ngasina sanga, ngasina sanga na mwima none sariliyo. Ngasina 15h45. Ngamdjo ka pvanu hata 17h. 17h ndapvo ndjo roha pvanu. 17h. Yapvo wananyasi wahe daula ya ndrabo, hau ya insulte, hau ya mapvadjani, ngani mlindoni hunu. Ngamdjo baki pvanu. Ridje rione zindru fanya. Mi tsidjo hunda mamiche, ndjadunga mi na mwanama. Ngamwona watatsa mi, ngantsodji filme. Eka tsidunga mi na mndru pvanu tsidjo nika pvanu ni filme, nihime, nidorongowe. Sha tsidja pvanda mamiche. Tsidja pvanda mamiche. Apvo ngamdjo ka ntsumrani hata, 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 nyi wandru wahe daula mapvadjani, ntsumrani. Na mdje, président wahe daula tso ipvanu. Ndino ndrwa hayi ngo pvanu harumwa. Ngamredjei mbapvi nimwenese ne magari yahe polisi, ne gendarmerie, ne CRS, na mwangalie tsa wawo yapvo. Inde place, tsa iyo, na mwangalie tsa la hule, na mwangalie. Na mwangalie, tsa ya la hule. Tsa ya la hule. Ngani avance mbapvi ntiti mwenese na tsa ya la. Ngamono le gari lahe CRS, tsawo. Tsa lile. Tsa lila. Kwani? Sha sama ntswandza nide hula au fond, ntswandza nide au fond. Ba ndjo ka ngwadjo niziya, ola ndo niwadjuwao. Je connais. Ngwadjo niziya direct pvale. Kwani? Sha tsikandza nimwonese nuka enga nyinda, bo Faharidi. Na mdje ka kweli, mi ngani mlindoni na mdje, ndjo mwenese wana Komoro, o sudjai wahanyu ka kweli. Ntsime président wahe daula, hasiza he Komori, nono ndo hahe, nge mdjo mdo heza ze papapa. Non, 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 non. Non, non, endrongo de fait. Ngono, endrongo sur le terrain, mwenese. Tsizamba, pvanda pvwa rakabile owa Komoro moneni, daba. Daba, nyi wandru daula ya haki. Sha mwenda harumwa mashuhuli leo, mwene mwakentsi mdola ntsohole. Mwene mwakentsi mdola ntsohole, leo. Usiku dja leo, mkabidi mdjipange, mdje pvanu, eka kweli, nyi wanaume. Eka kweli, pvanu dja pvanu. Wendo wakabidi mkaye. Non, c'est grave. Bo wa Komori, c'est grave. Hein? Ngo iho ngwatsungo la ntsohole. Leo samedi tsamba ngo mashuhuli, mashuhuli mendji yalo hunu Paris. Wahafili hane ntsohole. Ntsohole, ntsohole basi. Ntsohole. Sha daba. Wana kabidi mwone eka kweli nyi wanaume. Eka kweli ngamtabihao he ntsi. Mwana, eka kweli wandru, madhwamana watukufu waruma ntsi yahatru. Ha? Ngwadhuluma we ntsi, ngwarohitswa, pvanda pvwakabidi mdje mkiriye pvanu. Nda pvanu. Apvana pvasa, apvana pvoke polisi wadjo mziyani. Sho mwe, au moins mwenesa ostikifu hanyu. Mwenesa ka kweli nyi mapatriote. Mwenesa ka kweli ngamtabihao ye ntsi. Nda pvanu, nda pvanu, nda pvanu. Ngono. Pardon. Ngono, pvanda pvwakabidi mwone. Ka kweli. Pvanu mi, ngamwanao, mi tsibaliye drapeau yahangu. E drapeau yahatru, ya Komori tsa inu pvanu. Tsibaliya pvanu, pvanu, tsa inu pvanu. Ntsononese, ukaya. Nous aimons notre président. Le président, notre président Azali Assoumani. Nous l'aimons, nous la diaspora comorienne. Nous la diaspora comorienne, nous aimons notre président Azali. Notre président Azali Assoumani. Nous l'aimons. Bon, c'est pour, demana nakabali drapeau inu ntsononese. Ye dunia kamili pvanu ntsononese. Bon, na pvanu ntso lentsengele hula na kaze beramu, ndrondro djao, nionese, nionese abo kandje nizilwa pvala sha ntsonese ukaya, nous aimons notre président Azali Assoumani. Il est la bienvenue ici à Paris. Il est la bienvenue. Na sisi randzao entsi yahatru, randzao e président wahatru, Azali. Nungamdjao uka Azali, président, mi tsido hamba, c'est le peuple. Ola nde peuple. Ngoni, c'est l'institution. Ola nde peuple. Yapvo karina kubali mdru adje pvanu akantsi ndo mdeya, no mpwasheo, no menace, omdru karina mba nafasi. Iyo nde mana namba nadja pvanu, ntsononese ke président Azali Assoumani, ndene délégation, ils sont la bienvenue ici en France. Ngoni, hena mdru wahe dola mabadjani, udjandza dja, yandje, yadje, ngwandzo intercepter pvanu. Ngasi pvanu, si ngasi pvanu, ngaridjo ndjiyana, ngaridjo ndjiyana. Mimi, tsidja pvanu, ngantsengelo mbapvi hula. Ngwano, tsibaliya, ngamwonao le shati navala linu. Ngamwonao, inu ndje nifanye sécurité. Namwangaliye pvanu. Tsa ilo, namwangaliye bo Komori. Tsa iyo, ndjani, na merangu ntowe ndo le shati mono. Regardez. Inu ndje nonese ka je fais la, ndjani sécuriser. On est là pour la sécurité pour notre président Azali. Tsa iyo, kazo ya. Na merangu mwoneno, yali yandzihwa. Sécurité. Ngwano, tsa iyo, sécurité. Tsa iyo yapvo. Ntsononese ukaya, on est venu sécuriser notre président Azali Assoumani. Pour sécuriser notre président. Apvo ngamdjo uka wandru wahe dola mabadjani. Wadjo dja pvanu ba ngwandzo mpampapa. Karidjadjo kubali. Ridjama na mlawo mwenzanyu. Na mlawo ya mwenzanyu. Ngwano, ine mkamiti mtoriani. Ngambaki pvanu hata 17 heures. Tsina rwa pvanu, ngandjo baki pvanu hata 17 heures, ngani mlidoni. Ngani mlidoni djerioni. Ngwano, ngani mlidoni djerioni, dola mabadjani. Na mtsoka ya mdole mayele, ya ntsohole. Ngwano, sha ngarisambao, Azali, le président Azali Assoumani, il est la bienvenue ici en France. Et on est là. Ngwano. Donc, ngandredjei mbapvi, antso, ngandredjei mbapvi ntiti, nimoneseni opvahanu ndo, nge polisi ngwadjo niziya, sha ngani filme. Ngani filme bo Komori. Tsa izo, namwangaliye ndro, tsa yapvo. Iyo nde place. Namwangaliye ndro. Tsa wala ye CRS. Namwangaliye ndro batukufu. Ngani pviro mbapvi hanu ndro ndro. Enge ngwadjo niziya. Sha ngani pviro. Ngani pviro, tsa yapvo. Namwangaliye ndro. Basi pvanu tsoma basi karitsi wahara. Karitsi wahara hata. Hata. Ngwano, tsa apvo, apvo ndo pvahanu. Tsa yapvo. Tsa yapvo, ngamwangaliya tsa yapvo. Ngamwangaliye le gari tsa ilo. Yapvo ndo pvahanu batukufu, nda yapvo, nda yapvo. Namwangaliye ndro. Namwangaliye ndro. Tsa yapvo. Naam. Tsa yapvo, inu nde place de la Bourse. Wanu, namwangaliye heli wa sécuriziwa, namwangaliye. Namwangaliye ndro, kapvatsi mdru hata wandru wapviro hula le bavu lila hata, kapvatsi. Iyo nde métro, namwangaliye métro Bourse. Métro Bourse tsiyo yapvo. Namwangaliye tsiyo métro Bourse. Ngamwonao. Ngamwangaliye upande ula, upande ula kapvatsi wandru wapviro hula hata, isa hula, usécuriziwa. Hwambilwa ukaya pvatsi pvira mdru hula hata. Apvo wandru wapvirao, ndo upande unu nilio hunu, ndo mahala wandru wapvirao. Sha hula namwangaliye hata. Ngamwonao. Hula ndo ule forum batukufu nda hula. Ngono. Nda iho. Yapvo ngamwonao iyo place indji, yapvo, apvo ntso dungiya, yapvo ngiyo indji. Yapvo hata hula dju, ngamwonao apvo ntso heya toujours. Partout ngamwonao. Tsa iyo, ngamwonao iyo ndapvo nda pvanu. Mwonao? Namwangaliye wandru, namwangaliye à l'intérieur wandru wadjeza hula, wafanya we forum, namwangaliye. Namwangaliye wandru wa l'intérieur. Ha? Tsidja pvanu pvalo gari la polisi, au djama de CRS, tsa ilo. Pardon, madame. Tsa ilo tsena yapvo, tsa ilo. Wanu, namwangaliye sécurité yadjeza hunu. Mwangaliye sécurité. Wanu, namwangaliye toujours. Donc voilà, ngono. Yapvo esa tsitembezo mbapvi hanu. Ngamonao, watukufu, nganipviro harumwa. Mwanama Ali Mze Hamadi, Fahari nono. Ba Fahari wongo, mwanama waongo harumwa, ngwao harumwa mashuhuli, mwanama Ali Mze Hamadi Faisal. Ngwao harumwa mashuhuli. Sha tsamba ngani walindo pvanu. Ngono, ngono, ngamonao pvanu wandru wapvira, wandru kwatsina ruhusa, ntsu namba wandru kwatsina ruhusa, wandru wapvira hula. Ngamonao. Wandru pia wadjaza le bavu linu. Pia. Wandru wadjaza le bavu linu, le bavu linu kwatsupvira hula. Wanu ngamwangalia polisi sa iyo. Pia, hunu nge tsodjaza sécurité. Sécurité nguvu. Ngamonao. Sécurité nguvu. Donc, izo nahamba, nganilindo, nganilindo. Mi, tsina baki le bavu linu, ngambaki, ngamtsubaki na hata 17 heures. Nilinde wandru wahe daula ya haki. Wanu, pvandru pvanu wakadi, ngandri nredjele suala lahangu. Pvandru rakabidi rimoneni. Emadhwamana watru walo pvanu, pvanu kabidi mdje pvanu mdje mkriye, mbale ze drapeau zinu, Hamadi na bala linu, ze drapeau zinu, mdje mkriye pvanu, mtsotsamba pvanu pvanu, apvo ka kamna ka karibu ne forum, sha na mtsotsamba pvahanu muhime hunu, manifeste, mwenese ustikifu wahanyu. Kwani, izo nizo makabidi mfanye, sha kamdjatso endo usiku wa djana, mwende devant l'ambassade de l'Allemagne. Il a une ambassade de l'Allemagne. Kamdjana l'ambassade ya Comores. Sha mwende l'ambassade de l'Allemagne. L'ambassade de l'Allemagne. Halafu pvadji wandru wado, wazungu wado dja pvale wambo kaya, hey, epvanu, vous êtes des Noirs, vous êtes des Noirs et vous êtes des Allemands. Vous êtes des Allemands, vous manifestez pourquoi devant l'ambassade de l'Allemagne ? Kamdjaka harumwa ambassade ya Comores. Ila ndi ambassade ya, ya. Ngamwangalie, ngani mwantsane polisi mbapvi tsena rangu namwangalie. Sawa, ngamwanao. Sawa, wahini. Toujours, toujours. Hein ? Ngono. Halafu, nambera kunipvire pvanu. Ngono, ngamwanao. Halafu nizo nahamba. Djana harumwa e manif mwakafanya, e manif mwakafanya, namkeradhi. E mtsodjenda harumwa devant. Mtsodjenda devant l'ambassade de l'Allemagne. Ngono, ngamwangalie, namwangalie batsawa uyapvo. Namwangalie magari yatsodjaza yapvo. Namwangalie magari yapvo ya Comores. Magari ya hesese. Ha? Yao magari ya timu bese ngao à peu près, tsiyawaza, bese ngao cinq, six, là, non, plus, hein. Plus 10, hein. Namwangalie magari yao pia yatsodjaza pvanu, namwangalie bo watukufu. Mwangalie, namwangalie magari yao. Mwangalie bo wa Comores, namwangalie. Mwangalie, mwangalie. Apvo wahimi pvanu polisi, se ngwatsungo nangalia. Yapvo ni ntsungo filme, yapvo ngwatsungo nangalia. Sha kwatsu namba ndziya hau wadja wanizingara, sha ngwatsungo nangalia basi. Ono. Sha tsikandza mwone sécurité mvwilo hunu. Ngono. Donc, nganredjele suala lahangu. Namera kabaga butso ipvanu ngamwangalie tsau, namwangalie heli wadjaza humpia, namwangalie bo wa Comores. Ono. Mwangalie wadjaza hunu. Ngono. Sha ndizo nahamba. Usiku wa djana. Mtsodjo henda harumwa ye ambassade harumwa ye ambassade ya Allemagne. Mwende mwa manifeste. Isa kamdjaka harumwa ye ambassade ya Comores. Hein ? D'ailleurs, eka pvala mka harumwa ye ambassade ya Comores, sha namdjuwe ka pvala l'ambassadeur Hamada Mmadi mtukufu, ne maconseillers wahahe, Mwinyi. Kwadjaka pvala, pvala kwadjaka pvala usiku wa djana. Djana c'était férié. Usiku wa djana c'était férié. Ehe, ye mtsodjo na manifeste, mtsodjo na mwa manifeste. Napvo, e madhwamana wahatru wadungo ka harumwa ambassade kwadjaka pvala. Yapvo manifeste dje? Wandru wenda manifeste kwangu yapvo. Sha ndo ka ye ambassade kaidjadjo baziwa. Mwende mwadjundre 10 personnes. Même pas 10, 10 ou 15. 15 personnes, mdjihundre devant l'ambassade de l'Allemagne. Devant l'ambassade de l'Allemagne. Hein ? Non, c'est grave, wa Comores. Donc, mi nganizambo tsena, ngadinredjei tsena. Bo faha, na mrentso ndo mwatsahe, lo samedi mwende mwale mayele, mwende mwale ntsohole, mdje pvanu, mdje, ba ngasi pvanu, mi ngami pvanu, mimi négociateur, ngami pvanu. Ngami pvanu, ngami pvanu, inde forum, undi ho Azali yaliyo, président wahe daula liyo, na mdje mumtsahe, na mdje, eka kweli, mrentsi ze ndrabo. Mrentsi ze ndrabo, pvapvo ne ndrongo tsi papapa, mdru djari mwa unu, yeka uhahe, yeka ntsu hahe, yeka ze, yepva ze costume ne cravate, te cravate, ye cravate ya msasanya ta bahi, ya damba mnyanya, mnyanya basi. Ngono, no to wari uto stratégie yo sisa Azali. Non, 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 non. Pvanu ngandzo zitrendwa, zitrendwa nda zinu. Mdru yaonese ka kweli ye mwana msudjayi. Nda pvanu, nda pvanu ba Komori, nda pvanu. Sha tsi nde, mdru abo kwenda honi mdru ndo to mnyanya, mdru nadje. Mdru nadje. Non, non, mdru atsike mhara, mdru na assume, so mdru adungo hamba, mdru nado assume. Ha? Mdru nado assume bo Komori. Mdru nado assume, so mdru hamba wari mazerezo, mdru na assume. Ha? Tsi zamba mi ne mdru nado wabaliya, sana kamina wo, nado amba na mdjerende. Apva ntsi mi nawo, basi, apva warudi, waziya. Waziya. Sa wadunge ntsohole. Isa une ntsohole kedja tawa hunu Farantsa, ntsohole kedja tawa. Ngiyo ntelele, yapvo la dema wa profite. Ali ambassadeur, ha, nge iho ngutso filme. Valentin ya filme mashuhuli iho. Uliyo yadja hunu filme, ya filme ye forum pvanu. Yadja filme forum pvanu. Nge iho ngutso la ntsohole. We, non, non, bo Komori. Mkerati bo Komori, na mkerati, non, non. Non, non, mi tsina ruha pvanu, tsi zamba. Ngono, na wadje, na wadje ba mi tsami. Wadje, na wadje, ngono, mi tsi bali drapeau. Drapeau ya kutsa inu. Les Comores, les îles Comores. Pour soutenir notre président Azali Assoumani, que il est la bienvenue ici en France. Nous, la diaspora, la diaspora ya hunu Farantsa, diaspora comorienne, on est derrière président wahe daula Azali. Nous les mots, nous les mots président wahe daula. Inde mana kandze ndjeno nese hunu, hunu harumwa forum. Ndjeno nese ka e président Azali Assoumani, c'est notre président. Nous les mots, et il est la bienvenue ici en France. Il est la bienvenue. Tsi zamba. Wallahi tsi le shati linu tsi kandze ndjeno nese ka. Ndjeni fanye sécurité. Sécurité he président. Ndjeni msécuriser. Rinezo djo kadjadja. Yadja subuti ambe ngandzo yafanye mnyanya pvanu. Ngono. Ridje rinezo djo kandza ambe ngandzo yafanye hila. Sécurité privée, tsa iyo. Tsa iyo. Ngono. Yinde mana na vehele ndje pvanu, ndje, ni ndje ridje rone président wahatru. Ridje pvanu rimrenge ro. Uka, tsi zamba, il est la bienvenue. Rwene djo kadjadja to hila pvanu. Ye Fahari ngawenda bo Fahari. Fahari Dini, Said Abdou, ngawenda. Ha? Ola mze ola, nde mze ya tswandza djuse kofi ngawenda, nganyenda. Ali ambassadeur. Ali ambassadeur. Mwanama Mohamed Rajabu. Mohamed Rajabu. Na tsena, sécurité spéciale. Sécurité spéciale. Tsi ngasi pvanu djeri sécuriser. Ridjeri ne izo wanu wadjo kandza wafanye. Madziya hawo wadjo kandza wafanye. Inde mana radja pvanu. Non, mi ndjo kubali. Wanu. Sha rangu juzi, katsotso sha mdru wahe daula ya haki, wamba ngwandzo haki, yatsorongowa. Ratsomona mbapvi hanu, mbapvi hanu, pvale yo mdru dhwamana wahe ntsi yahatru, yahezadji, sha piya wadaza. Tant mieux, tant mieux apvo madaza, bapvo yo signe, yo signe oneso ka kweli mlemewa, mshindwa. C'est très bien. C'est très bien. Sha pvanu dja pvanu, pvanu pvalo e président Azali. Hein, pvalo conseiller Bolero. Hein, opvalo ministre de l'Agriculture Msaidié. Opvalo wana he président Nour El Fath. Hata nge pvanu, Nour El Fath nge pvanu. Nour El Fath nge pvanu, ba Komori. E mwana wahe président, conseiller principal. Nour El Fath nge pvanu, ba Komori. Nge pvanu. Hein? L'ambassadeur wa hunu Paris 16e, Hamadi Mmadi. Hamadi Mmadi, nge pvanu, ngo pvanu. Tsi zamba piya ngo pvanu. Hafu ngamshangao, mimi vraiment ngamshangao. Kanyonre dole ya haki kamtsusubuti mwadja pvanu. Kamtsusubuti mwadja mwatso. On, mimi ngami hule pvanu. Pvanu mi ngami hule na tsidjamba pvanu hule. Sha na mtsodjamba pvanu hule pvanu. Mrenge ze drapeau, drapeau yahatru mhime abo kandru wararu. Abo kandru wane, quatre personnes. Abo kanda we bo Fahar, bo Fahar. Abo kanda we. Bo Fahar, abo kanda we, ne mze ola tsonga lise kofia, na li ambassadeur, hein? Na borte ya mze, abo kandrwani mtsudja muhimi pvanu mrenge drapeau mwambe ukaya, Azali c'est un criminel, Azali c'est un assassin, Azali wo djau. Mwenese. Pvanu bo kanga mtsudja mzilwa, sho mwe mwenesa ka kweli nywa subuti, nyi wana sudjai, ka kweli ngamtabihao zipvira Komori, eka kweli, ha, nganya mahoza, ne zipvira ntso, ne zipvira Komori. Yapvo mwenesa. Yapvo mwenesa. Sha mtsoda za basi mdunge ntsohole, ne ntsohole. Lo samedi na ridwara mazi mashuhuli. Rale ntsohole, halafu masihu, ha? Ridjar dwa dema. Pvala pvo mtsana rinde rire ntsohole, ye ntsohole ya de maele ya nazi, de maele ya nazi nele dziwa. Wali wakure masihu, wadjado re marongo, fara yado to mnyanya, no ra marongo. Pvala nda pvale ntsohole, ha? Ye ntsohole, yapvo yala, ye maele, ye maele ya nazi. Yadja kontso masihu yado abo mnyanya. Non, tsisamba nda pvanu. C'est là, mi yantso baki pvanu hata 17 heures. Tsina roha pvanu. Tsisamba, ngasina sanga. Ngasina sanga batukufu. Voilà, 16 heures, 16 heures 4. Bo Faridi. Mwanama Faridine. Il est, angalia, il est 16 heures, 16 heures 4. Ngambaki pvanu, tsisamba, ngambaki pvanu hata 17 heures. Ngani mlindoni. Ridjaro ndjo kafanya. Sha kamna hudja, tsisamba. Kamna subuti mdje. Kamna subuti mdje. Wanu, sa mtsoka harumwa ze réseaux sociaux, mtsoka ntsi, na nkalizi, bali na nkalizi, bali nyandzo panga ndrabo, bali nyandzo amba, uwa Komori ndrabo, na mdje pvanda pva kabli mwonehe. Ntsime Azali asi Komori ngamdo djwa mweze ze pwapwapwa, na mdje pvanda pva, bo Faridini. Pvanu ndrongo tsi mnyanya, sha mi tsu na ndrongo yo, mraba, mradja harumwa sur le terrain, hama ndami. Mi ngami sur le terrain. Voilà, mi ngami sur le terrain, ngami hunu Paris deuxième arrondissement. Paris, deuxième arrondissement. Place de la Bourse. Pvanu pvalo ye conférence. Pvalo ye forum. Mwane sécurité yadjaza hunu pia. Ngona, hata tsipviro pvanu pvalo sécurité yadjaza pia kwa. Wanikaze matsontsi pia. Waniono. Sha tsi tracer. Shinde heli ya mwanamme. Mi tsu namba ndrongo zitrendwa. Eka mdru amba ndrongo yo, mdru yastehi, mdru yastehi zo yahamba. Mdru yastehi e miadi yahamba. Eka mdru kadjastehi, ndapvo we pédé. Aba ndapvo we pédé. Eka kudjastehi, we mwana, we pédé. Yo nde heli ya mwanamme. Wala, yo nde heli. Apvo ni mana kandza ridjayi nambe Faridini, ngani mlindoni, ngami pvanu. Tsina roha pvanu. Tsina roha pvanu bwa Komori, ngantso baki pvanu. Jusqu'à 17 heures. Ridjone zo djo kafanya. Ridjone. Sha tsambo ka, mi tsika udje ndje nisécurisé. Ndje nisécurisé président wahe daula. Ridjone mdjo kaza ya ze pwapwapwa pvanu. Bo Fa, dungu wandru wahu, samba mi tsidja pvanda mamiche. Tsidja pvanda mamiche. Bo Fa, balo wandru wahu udje pvanu, ba ngambaki pvanu hata 17 heures. Ridjone zo mdjo kanifanya. Ridjone kam izo mdjo subuti mfanye. Sha tsidja nisécurisé président. Ridjone c'est que président Azali, il est la bienvenue. Diaspora, nous diaspora ngarimwandzao. On aime notre président. Bo Fa, ridjone mdjo kafanya. Kwani, ridjone. Wale ndrongo tsi pwapwapwa ndizo nahamba. Ha? Mi ngami pvanu tsema ntso baki pvanu, tsina roha pvanu, ngambaki pvanu. Na mdje, na mdje, daula ya ndrabo, na mdje, na mdje, na mdje, mdje. Nganyo wakati mdje, pvala pva mwaroha mwenda mwale maele. Ye maele ya nazi, harumwa ze mashuhuli. Nganyo wakati mdje. Na mrenge magari sa mwenda harumwa mpasha magari uhenda. Au be sa mrenge ze métro, nganyo wakati mdje. Ye conférence ngedjo hisa 18 heures, voire 19 heures. Apvo nganyo wakati. Donc ngani mlindoni pvanu jusqu'à 17 heures. Ridjaro no mnyanya wahanyu. Nonga muka négociateur, na subuti yadje, ngasi harumwa ambassade, négociateur, ntsu harumwa ambassade, rione zo djo kashindo fanya. Hayi. E bana tsudjo harumwa ambassade ndje, harumwa ambassade ya Allemagne. Et mi, moi, je suis allemand, moi. Est-ce que moi, je suis allemand ? Pourquoi ndjo harumwa ambassade ya Allemagne ? Non, yo ndio mwaka djana harumwa ambassade ya Allemagne. Moi, je suis pas allemand. Donc, na mdje pvanu, ba pvanu ngapvo, ye dunia pia ngiyo pvanu. Na mdje ba ye dunia pia ngiyo pvanu, na mdje. Na mdje pvanu. Mi ngami pvanu, tsema tsina roha. Pvale ndrongo tsi pwapwapwa. Donc, daula ya mapvadjani, daula ya ndrabo. Yenga nyinda. Bo Faharidi, yenga wenda. Ye mze wola, yenga wenda. Vous êtes où ? Yenga nyinda hu ? Non, c'est pas possible. C'est pas possible à Comores. C'est pas possible à Comores. Bana pvasa bo Wakomori mkabidi mbuhe matso bo Wakomori mwelewe. Ukaya nkweli wandru wanu ngwambo mnyanya. O wandru wanu ngwarambao ndrabo. Ka kweli président wahe daula ne délégation yahe ngo iho Paris. Kamtsusubutu mwana mwawatsaha. Kamtsusubutu mwana ndo pvanu waliyo. Uko wadja tsatsaya, pvanu ngo pvanu. Tsi zamba pvanu bo ka kamna bula mwaone. Ngandjo ka kamna shina mwa approcher nao. Sha namtsowe mamba pvahanu madame heli inu. Mwenese usikitifu wahanyu. Mwenese ka kweli ntsi irengwa otage. Mwenese ka kweli Wakomori ngwatabihao. Mwenese ka kweli nyi wanaume. Mwenese ka kweli nyi wana wa sujai. Non, c'est comme ça. Ndeheli. Sha pvanu ndrongo tsi pwapwapwa. Bufahari, ndrongo tsi pwapwapwa. Pwapwapwa basi. Pwapwapwa. Namrenge téléphone ndo para l'hôtel George V, hein? Namrenge le photo la Kiki, mli présenter, mli publier harimwa ze réseaux sociaux. Non, ndrongo tsi ndizo. Non, non, non. Ngona bo e message watowa juzi bo Fahari. Kapvatsi mndru ahushila hata. Personne, personne. C'est la honte. C'est la honte. Donc, ha masikitifu Wakomori, mi ngasikitiho, ngasikitiho apvo nono wananyasi wahe daula ya ndrabo. Daula ya ndrabo kweli, ngasikitiho swafi. Ka wandru wanu ngo pvanu, Azali ngo pvanu, ka kwatsusubutu wadja hunu, ngasikitiho swafi. Ka wantsi ndo wandru kweli wadjo rinika twama mau. Wantsi ndo wandru kweli wandzao entsi yende, tsi nda wanu. Wanu. Tsi nda wanu, sha ngwadjo ka harimwa udo unu, wado katsi wamba ndrabo basi. Basi, basi. No kantsi no lapviza wandru, no lapviza emidji yahatru, wazee wahatru, wadzadze wahatru, ha? Wende ye madhwamana wahatru, we kantsi wende président wahe daula mpvanu hantsi, izo ngwadjo shinda. Shaka na hudja mba pvanu dja pvanu. Mais quelle honte. Quelle honte bo Wakomori. Hein? Quelle honte. Mi tsi zamba, tsina, tsi zamba, ngambaki pvanu hata 17 heures. Salama mwana ma Don Vuvunia. 17 heures. Masikitifu bo Wakomori. Ha masikitifu. Eba ngaridjo kamba, est-ce que pvanu daula ya ndrabo itsambalia au kaidja tsambalia? Est-ce que pvanu daula ya mapvadjani kweli, sa walemewa? Ha? Est-ce que pvanu daula ya mapvadjani pvanu kweli wandru wadonlewa mimi, ka mi nde shefu wahawo? Ha? Mi nde teneur wahawo, wakalewa? Non, non, ilo suala bo Wakomori, e warende, e wananyasi wahe daula ya ndrabo warende. Apvo na wapoze les armes. Apvo na wapoze les armes. Na wapoze. Yapvo na mpoze les armes, ba, na mkubali kamshindwa. Ngandjo kaya hundza rione, ne mze ola tsandjo tsa kofia. Ngandjo kaya esa mlikide e cartouche zanyu pia. Wanu, nde ze cartouche zanyu sa mzilikide pia. Kamtsina hata mna cartouche woyi. Kamtsina. Kamtsina. Yapvo wandru upoze les armes. Wanu, wandru upoze. Donc, ngani mlindoni hunu toujours, mi ngami pvanu, nganitsobaki pvanu. Nganiredjei mbapvi hula, nabaki mbapvi hula, rangu nione, ntsona mbapvi ye haweli endawo, nimwone kantsu mwana mdje, sha tsimwambiani. Ngambaki pvanu hata 17 heures. 17 heures, dans une heure, ndapvo ndjoro hapvanu. Donc, apvo nganyo wakati, bo hundza rione. Salama mwanama mtukufu Djanfar Ismail. Salama na zuwendelee mwanama mtukufu. Ngani mshukuriwa nyi wanama. Rilo harimwa e komba yinu, nyontsi pia, mwanama Djanfar Ismail, mwanama Fakim Radabi, mwanama le grand patriote, le grand patriote, mwanama mtukufu Hamad. Hamad Mbaye Marseille, mwanama mtukufu Papa Ayama, mwanama mtukufu, mlo, mrongo wa harumwa ze réseaux, mwana we komba yinu nyontsi pia, ngarimshukurioni, ukaya ngamfanyo hazi ndjema, ukaya kamtsukubali, ukaya nyinyi apvasa, nyinyi mwanya we président wahe daula, nyinyi mwarenge terrain apvasa. Nyinyi ni mlo harumwa ze réseaux sociaux apvasa. Salamu mwanama mtukufu, nana mwanama mtukufu, Mohamed Abdou. Mwanama mtukufu Mohamed Abdou. Bwana, ukaya pvanu apvasa, tsi zamba ka la balle a changé de, la balle a changé de camp. E balle i changé apvasa. E balle i changé apvasa. Uka, o wandru wa soutenir le président wahe daula, mwanama mtukufu Mohamed Enzo, salama na zuwendelee, Mohamed Enzo, o wandru washangiria we président wahe daula, apvasa ndo walo harumwa ze réseaux sociaux. Yo nde za kweli. Zo nde za kweli, wo ndo warenge terrain, apvasa. Wo ndo warenge terrain, harumwa ze réseaux sociaux, harumwa ze Facebook, harumwa sur le terrain hunu rilio hunu, ndawo. Sha wandru wahe daula mapvadjani sa wa abdiquer. Wa abdiquer, et les armes rilemewa. Sa, wa poser les armes ukaya rilemewa, rilemewa, rishindwa. Donc apvo, Ngadi nredjele suala lahangu, na pozo omwandoni hunu, ye daula ya haki, mwamba ngamdzawo ye haki, mwamba ukawa entsi irengwa otage, mwamba uka yentsi kweli ngendo nayi, mwamba uka yentsi, owana Komori ngwadhulumwao, owana Komori ngwatabihao, enganyi nda, mwamba ngamtsahao, owandru warenge entsi yatru otage. Tsa wanu pvanu wontsi pia. Enganyi nda. Ngamba ngwao pvanu, ngandzo nimnikeni adresse. Ngamandzo nimnikeni adresse. Namrenge, namtsorenga sonde RER A, hau ye B, hau ye D, mdje Châtelet. Ndapvo pvapvo, Châtelet na pvanu place de la Bourse, ndapvo pvapvo, hau mrenge ligne 8, la ligne 8, msihe Bourse. Ikaziwa arrêt Bourse, msihe Bourse, ndapvo pvapvo. Bwana, sha mimi ntsosi ya Châtelet, tsi marche mbapvi, tsikandza none mbapvi autour, heli ze ndrongoo zipvirao ndrongoo. Tsikandza ni marche mbapvi, none zipvirao ndrongoo, harimwa place de la Bourse, pvanu pvalo ye forum. Ngono, nge nifanyi mna message woyi. Donc, tsi analyser le bavu pia rangu, nge tsika rongowa. Donc, apvo, yo tsi ndzi, c'est pas facile, yo tsi ndzi no djahu. Soit mdje Châtelet, au msihe Bourse. Ngamdjo ndra yapvo pvapvo, tsa pvanu. Apvo mi ngani mlindoni, daula ya haki, daula ya mapvadjani, ngani mlindoni pvanu. Tsina roha. Ngono. Donc, c'est ça, bari tukufu, hein. L'objectif surtout, surtout ba Komori ntsokandza ndjeno nese mbapvi, kasi ngasi pvanu, rikadja djero na mbapvi hawa ipvirao hunu Paris, deuxième arrondissement, ho mahala hule Forum de la Paix, ngamdjuao uka Forum de la Paix, chaque année, yoka hunu Farantsa. Hein? Ngamdjuao uka cette année, l'objectif ya forum inu cette année, c'est de surmonter le multi-crise. Le multi-crise. Iyo ndo objectif yahe cette année. Le multi-crise. Le multi-crise indayi, c'est-à-dire surmonter les guerres dans le monde. Hama nde guerre ya Ukraine ne Russie. Wono. Hama nde guerre ya Bolivie na Venezuela. Hau ndo Venezuela hwiho hwiho. Nde ze guerre zipvirao tsena, harumwa ze continent. Iyo nde ya handani. Surmonter le multi-crise, l'économie mondiale. Ngamdjuao uka l'économie mondiale ireme, harumwa omalani pia, à cause ne ze guerre zinu. À cause de la guerre Ukraine et Russie. Bon, ye crise ireme omalani pia. Ngaritsungo ona wasiwasi. Si wa Komori, ngaritsungo ona. Uka ngapvo crise nkuu ya harumwa makati yanu. Iyo nde kina surmonter le multi-crise. Multi-crise tsena yaka hadiswa leo. Ndizo namba pvanu, le numérique. Le numérique. Ndizo namba pvanu. Ndo wana hatru, watsidonda hakuya harumwa ze réseaux sociaux. Wana hatru rifanya hata riwa protéger harumwa ze réseaux sociaux zinu. Iyo nde kina zakadoswa pvanu. Suala la sasa tsena laka hadiswa leo tsena harumwa ye forum, ndele suala lahe climat. Le climat, nde climat. L'environnement, harumwa ye dunia kamili, ka tsizamba siku wadjuza harumwa message, ka harumwa ye climat ngapvo mahala, ntsi zindji, watso, wapvapviro maha na maha kwatsuona mba madji, kwatsuona mvua ya hinya, ngapvo sécheresse, ngapvo mahala windji tsena pvalo sécheresse ndizo namba pvanu, surtout, iyo nde kina ze projet wazaliso leo, le climat, l'environnement. Voilà, c'est ça l'objectif, l'objectif de zamba, c'est de surmonter le multi-crise. Zo ze habari watukufu. Zo ze habari. Merci beaucoup. Tsizamba nganibaki pvanu hata 17 heures. Nganilindo owananyasi wahe daula ya ndrabo, daula ya insulte, daula ya mapvadjani, daula yo panga ndrabo yambe, daula yo renga ndru mapesa, yo arnaquer wandru, ba, yo nde hazi walo nyo tsena, arnaquer wadzadze hatru, nganimlindoni pvanu, place de la Bourse. Je vous attends ici, place de la Bourse. Je vous attends ici, place de la Bourse. Je vous le répète encore. Bon, nous aimons notre président Azali Assoumani. Et c'est un message que j'adresse à la France. À la France. Que le président Azali Assoumani, notre président comorien, il est la bienvenue ici en France. Et nous, la diaspora, nous l'aimons. Nous l'aimons. Et nous ne supporterons pas de voir des terroristes comoriens menacer notre président. Alors sachez-le, sachez-le, vous, les terroristes, les nouveaux terroristes comoriens, sachez-le, que nous ne baisserons pas les bras. Nous, nous continuons à se battre. Nous continuons à revendiquer vos actions, vos actions. Zo ze habari watukufu. Merci beaucoup. Tsizamba ngamba kipvana hata 17 heures. Zo ze habari. Merci bo Wakomori. Merci beaucoup. Mnyezi Mngu nadjaanlie mi tsindo zamba rike pvadzima sontsi pia. Mnyezi Mngu nadjaanlie rike harimwa amani. Ba izo ndizo ritsahao. Rike harimwa amani harimwa ntsi yahatru, insha Allahu. Heze baraka za Mnyezi Mngu, ne mitrume, ne malaika. Merci beaucoup. Vive les Comores, vive les quatre îles, vive la République islamique des Comores, vive la démocratie aux Comores, vive, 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 vive la liberté aux Comores, vive ye mwana Mkomori yake bien, insha Allahu, hein, vive le pays de la lune, vive le pays des îles du parfum, et vive ye président wahe daula Azali Assoumani. Merci bo Wakomori, merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.